Шупашкарти саккӑрмӗш кинофестиваль ҫӗнӗлӗхӗсем, унта хутшӑнакан ӗҫсем ҫинчен Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫавра сӗтел кӑларӑмӗнче курма пултаратӑр. Вӑл пирӗн эфирта паян 21 сехет те 45 минутра тухать. Кашни чечекӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ теҫҫӗ. Тепӗр 10 ҫултан эсир Чӑваш Шупашкарта иртекен кинофестивальне мӗнле куратӑр-ха? Ман шутпа ӗнтӗ вот ҫакӑн пек ҫамрӑксем ларнипе, ман шутпала, чӑваш кино вӑл пулмаллах, пулать те, хӑйӗн ҫурчӗ те пулать пек туйӑнать, мӗншӗн тесен вӗсен тимлӗхӗ пур, вӗсен идейисем пур, планӗсем пур. Ҫавӑнпа та ман паянхи калаҫӑва тӗплесе калас килет. Эпир чӑнах та пуласлӑ пулӑм пулатех тесе шутлап. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем пулмалла вӗт-ха. Ҫынсем ҫав ӗҫе тӑваҫҫӗ. А пирӗн ҫамрӑк ҫамрӑксем пурри мана питӗ хавхалантарать. Ҫавӑнпа та тепӗр 10 ҫултан вӑл питӗ пысӑк чӑвашла, хамӑрла, чӑвашла фильмсем нумай пуласса шансах тӑрать.